Chikondi cha Yesu ndichopambana. Chikondi cha Yesu ndichopambana zedi. Chikondi cha Yesu ndichopambana. Onani iye anafera pamtanda. Onani chifukwa cha ine. Onani iye anafera pamtanda. Chikondi cha Yesu ndichopambana. Onani iye anafera pamtanda. Onani chifukwa cha ine. Onani iye anafera pamtanda. Chikondi cha Yesu ndichopambana. Haleluya. Amen. Zikaonekana. Ndife Achikondi Support Group pano pandeka amene tinayezetsa magazi athu ndikupezeka kuti tili ndi kachirombo koyambitsa edzi HIV. Pa nthawi imene tidayambira kupezeka malo ano ndi mwezi wa Juni, pa 15 Juni chaka chomwe chino. Choncho tidakhala ndikutiunikira go Malawi potitumizira mauthenga osiyanasiyana kuti tikumane malo ano kuti tidzalumikizane nawo. Ndiye tinapezeka kuti amene tinazipereka poyera tinali anthu 11 tinafika malo ano. Titayamba choncho kukhala m'mabungwe amene wawa, tinaona kuti mmodzi ndi mmodzi akutha kutipeza malo athu. Mwachitsanzo tidapezeka kuti ino tili anthu 15 patangotha sabata imodzi. Tikudimba kumene timadzalako mbewu zosiyanasiyana monga tomato, kabichi komanso mpiru. Mbewu zimene zizo zimatithandiza ifeyo kuti tikadya zimakhaso mbali imodzi yoteteza matenda komanso kukweza chitetezo cha mthupi. Moti panopo ndi pamene timakonzerapo manyowa monga amene mukuoneramu. Timatenga zinyalala kuyika pamwamba pa zinyalalapo timayikapo ndowe za mbuzi kaya ndowe zina zilizonse. Tikayika choncho pamwamba pakepo timadzathira madzi. Izizi zimapangika kuti tikapanga choncho ndiye kuti tapanga manyowa wathu. Tikalima mbewu zija ndalama zake zimathanso kupita kumakayika kuthumba kumenenso timasungirako ndalama zathuzo kuti no wina wake ngati wavutika timatenga ndalama zimene zijazo ndikukanthandizira. Pano mpanazale pamene timachitira mbewu zathu. Mwachitsanzo izi ndi mbewu za mitengo ya blue gum imene ndithu tikuchita kuti no gulu lathu lipezepo cholowa. Zina langa ndine Drofe amene ndimachokera mudzi mwa Mtambalika tiye Chigalu boma ino la Blantyre. Ndikuyankha wane pandeka health. Ineyo ndi munthu mmodzi amene ndinayezetsa magazi komanso amene ndimakhala mchimbulimbi osazindikira china chilichonse. Nditamba kuti kudera kuyesa anthu magazi ndinapita kuyesa magazi anga. Ndipo chaka chimene ndinayesa magazi anga nali munthu wankhawa ndi wokhumudwa kwambiri. Ndipo amene ndimakhala wokhumudwa ndi kumada nkhawa chifukwa cha maganizo amene ndinali nawo kudanda ndi mmene ndapeza ndi kachirombo ka HIV. Agompana amatipangisa masemi kumapitisa kumaphunziro. Pamene ndinayamba kusonkha ndi anzanga aja amapitisa kumaphunziro, amene moyo wanga wanopo kukhala womasuka ndi wosangalala. Fona akuti kumene timaphunzira mmene tingakhalire ndi moyo wathu, ndiponso mmene tingathe kuzisungira pamene ndi kachirombo ka HIV. Komanso nthawi imene ndinali munthu wosayezesa, ndinali ndi pologalamu yoti ine ndifuna ndibereke mwana. Koma chifukwa nditapita kumaphunziro napeza magazi anga nayo kuti kuti ndibereke mwana sizinthandiza, ndithu zonjezera mavuto. Ndiye monga pano pamene ndikukhala munthu womasuka ndi wosangalala kwambiri. Ifeyo Chikondi Support Group tikachoka kujaku ndiye timakhala ndi nthawi tsopano ukaona anzathu odwala. Ndiye tikakafika kwa anthu aja ona odwala aja popita tikakafika kumene kujako timakatunga madzi monga azimayi mukuwaonera apamu, ena amatola nkhuni komanso ena amasesa, ena kumachapa monga amene tikuonera apamu. Izizi zimathandiza onena kuti mzathu uja pa tsiku limenelo apepukidwe. Monga mwachizolowezi timafuna chosana nkhawa chifukwa ambiri amati akanena kuti munthu andika chirombo basi akutha kwa moyo, sizili choncho iyayi. Makopa anzathu aja njira zokwathandiza kutunga madzi komanso kwauza zona zenizeni zakayezetsedwe, ubwino wa mayezetsedwe. kwa magazi, chifukwa munthu akadziwa ubwino okayezetsedwe ka magazi, pamenepopo angathe kukopeka kuti akathe kubwera ndi kuti adzadziwe chenicheni. Ndipo akabwera kunoko timamulandira mwasangala monga ife tili achikondi. Ndadwala kwa miyezi yokwana 3, ndiye nditadwala miyezi 3 kupita kukayezesa pamene paja anandipeza nako, ndipo ndinayamba kumwa mankhwala. Nditayamba kumwa mankhwala, anthu ena anandiwuza naye kuti koma padakali panopa anthu akupangisa gulu padekapa. Kenaka anabwera agoma lawo zapangisa msonkhano pandeka. Koma padakali panopa nditayamba kusonkhana ndi anzanga, ambuye zimakhala zosangalatsa kwambiri ndikamakumana ndi anzanga aja, ndipo timakamba nkhani zolimbikitsana zosiyanasiyana. Koma panopa ndilibe nkhawa ina iliyonse ayi, ndipo panopa ndimati ndilibe kachilombo ayi, ndine wabwinobwino wagwa. Monga nthawi yambuyoyi olo kwathu kumene makolo anga amandinena, azibale anga enanso amandinena wakachilombo amene wakachilombo ameneyi. Koma padakali panopa amatha kuchita manyazi ndimene ndikuonekera padakali pano. Ife tili munda umene uwo umene tinawukonza kuzera ku bungwe lathu la ifeyo. Kuyenda ya munda uno tinatenga ndalama za kuthumba kwathu zimene tinagulitsa mpiru ndikumakhala pano. Kucholera apo tinapemphaponso kwa ago Malawi kuti ago tithandizeni, ndi anatigulira feteleza okulisa ndi oberekesa. Choncho mmene mumo anatitumiziranso mulangizi kuzatiuza kuti tizizala mwasisakawa monga zikuonekeramo mmene akuchitira muchonchomo. Ineyo ndine Geoffrey Nsamba amene ndimachokera m'mudzi mwa Nthaje. Moti kubwera kwa panopo sikuti unali kwa ngozi ayi, koma amayi akunyumba atayezetsa za kachilombo kamene kaka, tinayambapo kumenyana ifoti sinnali osazindikira, ndipo ndinali munthu mmodzi wamakani kumbali ya kuyezetsa. Koma nditabwerera kufika kunoko ndiyezetsa, ndinadziwa ubwino wake wokuyezetsa ndi kuyipa kwake kosayezetsa. Kotero kuti za ndewu zunso ndinazisiya, ndinazindikira mutu mwanga kuti zimene machita zija ndi zinthu zosayenera. Amayi ndi amenewa iwo anayezesa ine kuyezesa ya, ndiye timakhala mopanda vuto lina lililonse, timakhala mwakutendere ndi ufulu wathu basi. Ndiye ngati ena ine mukumazibisa kuti ine kutaya nthawi, mukuona bwanji mmene akuonekera, mmene ndikuonekera ine zinyadisa kusiya. Yes, sinanga. Yes, zinyadisa. Ya. Mukusalira mbuyo tu. Khawa tilibe khawa, zinatha kalekale. Ngokhala momasuka, monyadira. Timapita masemina mmene timayenera kumasayinira, ndiye ineyo ndi munthu umodzi wokuti sindimadziwa kutani kulemba. Ndiye poona kuti ndizovuta kwambiri, limene ndinapeza phunzitso panopo amandiphunzitsa, pesu langa ndili, kope langa limene ndimalemba ine ku sukulu ndili. Panopa zambiri ndikuziwa, ndikutha kusayinira kuno bwino. A, E, I, O, U, U, O, E, I, A. Tapindula kwambiri chifukwa ife sitimadziwa kujambula, tinkangoona anzathu akumatere kumajambula osadziwa kuti amajambula chotani, koma lero taphunzira, tili ndi nzeru, tithanso kuwajambula anzathuwo. Timangoona malipota aja akumangoyenda ndi makamera chonchi, ndiye ife timasilira, koma lerolo tadziwa tizijambula. Ndipo tikunjoya, tikuthokoza, sitinathe kuthokozako, koma Mulungu akutsogolereni kumene mukupita, mukapitirize, mukathandizenso ena kujambula kamera ngati imeneyi. Zikomo kwambiri kwa goma lako. Komanso apapanso mwachitanso chinthu china chotino ifeyo chithu amatichotsa nkhawa.